questions. Il a une drôle d'occupation. Toujours la même réputation. Long, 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 et le moment de réflexion. J'ai soudain comme cette impression, c'est un peu long. Mais bon, je ne veux pas de discussion. C'est ma toute première impression. Car ça va en génération. Ton, en était devenu champion. Je n'ai pas d'autre explication. Quel est son nom? Bon. Alors il paraît qu'il est parfois indiscret, sans contrefaçon, et qu'il n'est pas du tout con. Nous, on le connaît, il fait pourtant pas exprès, sans contrefaçon. Il aime les filles, attention, il nous donne des palpitations. Ah, que c'est bon. Et son conseil, c'est qu'il faut que tu le rencontres. Parce qu'en fait, je sais pas ce que je sais pas comment sortir avec lui. Mais je l'entends te dire que je sais faire des sorties avec lui. Ouais, c'est. Je sais pas. Il nous donne des palpitations. Ah, que c'est bon. Moi je fais pas de confession. Non. Et s'il attend ma réaction, je n'ai pas pris de décision. Long, mon rendez-vous d'épilation. Attention. Alors il paraît qu'il est parfois indiscret, sans contrefaçon, et qu'il n'est pas du tout con. Nous, on le connaît, il fait pourtant pas exprès, sans contrefaçon. Il aime les filles, attention, il nous donne des palpitations. Ah, que c'est bon. Ne me posez plus de questions. Non. Il a une drôle d'occupation. Toujours la même réputation. Long, et le moment de réflexion. J'ai soudain comme cette impression, c'est un peu long. Mais bon, je ne veux pas de discussion. C'est ma toute première impression. Car ça va en génération. Ton, en était devenu champion. Je n'ai pas d'autre explication. Quel est son nom? Bon. Alors il paraît qu'il est parfois indiscret, sans contrefaçon, et qu'il n'est pas du tout con. Nous, on le connaît, il fait pourtant pas exprès, sans contrefaçon. Il aime les filles, attention, il nous donne des palpitations. Ah, que c'est bon. Et son conseil, c'est qu'il faut que tu le rencontres. Parce qu'en fait, je sais pas ce que je sais pas comment sortir avec lui. Mais je l'entends te dire que je sais faire des sorties avec lui. Ouais, c'est. Je sais pas. Il nous donne des palpitations. Ah, que c'est bon. Moi je fais pas de confession. Non. Et s'il attend ma réaction, je n'ai pas pris de décision.